En berdad, despues di 2 aña, nos ayera a bini cu e inscripcion pa loke ta Festival di Tumba, cu mester tuma luga cuminsando dia 23 awor di januari y ta culmina dia 27 di januari. Un total di 48 tumba. 22 agrupacion musical cu lo acompaña 48 tumba a inscribi ayera na Curaçao Festival Center. Un ambiente cu a cuminsa 20 minuut pasa di 2. Oficialmente e inscripcion a cuminsa, caminda cu mas o menos 20 pasa di 6 lo mester tabata final, pero a tira 10 minuut ariba, y mitar di 7 nos a termina cu e parti di inscripcion y ora a pasa riba tur registracion pa double check si tur cos tabata ok, pa despues dje pa mas o menos 8 or a anuncia tur e tumbanan cu ta bay participa den e Festival di Tumba 2023. E prome anochi tin un total di 8 agrupacion musical cu lo participa. E anochi lo cuminsa cu Classic XD, cu lo acompaña dos interprete, Albertico Olivier y Seimi Martin. E di dos agrupacion musical ta Descarga Corosueño Show, cu lo acompaña Robert Patriota Mayo de Jesus. Di tres agrupacion musical ta Zudu Popi Forza, lo acompaña Misweni Missy Weyman. Zudu lo acompaña tambe Siegfried Johnny Cornelia. E di cuater agrupacion musical tin di nomber Hit and Run, lo acompaña Arthur Bonifacia. Agrupacion musical number 5, Tuyo and Friends, lo acompaña Charleston Soncha Bercelina, ex-rey di Tumba Juvenil. Lo acompaña tambe Lutgard Luti Regina, Natisha Weyman y Steven Cruz. Agrupacion musical number 6, Allure Elite, lo acompaña Elvison Soncho Doran y tambe Ravid Weingarde. Agrupacion musical number 7 pa dialuna ta Highway Band, cu lo acompaña Jurek Salomon y tambe Rosit Rowi Valentin, of, perdon, Roald Rowi Valentin. Roald Rowi Valentin ta cu Highway Band den e caso aki. Agrupacion musical One Flavor lo cera e anochi. Agrupacion musical lo acompaña Denzel Greg, ex-rey di Tumba Juvenil, mescos tambe Cheryl Achatai Denicia y Sherman Shams Franz, Francisca. Esey ta e agrupacion musical One Flavor cu ta cera e prome anochi. E di dos anochi, nos tin un total di nuebe agrupacion musical. Pincho Plus lo acompaña Sherwin Pincho Anita. Agrupacion musical Wesu lo acompaña Edmond Divonsion Selassie y tambe Sherendi Nani Tomakase. Orquesta Tibaros, Tibaros lo acompaña Robertico Tico Valerius. Agrupacion musical number 4, Daiquiri Band, lo acompaña Igmar Larren. Quality, lo acompaña tambe Victor Fa Henriquez, kiermen di Daiquiri tambe cu dos tumba. Quality Sound, cu ta banda number 5, lo acompaña Jerome Peter Petronia. Agrupacion musical number 6, da Curaçao Banda Show, lo acompaña Robert Vargas Quintero. Agrupacion musical number 7, ta Ruleta, lo acompaña Edwig Martina. Agrupacion musical number 8 pa presenta diamars anochi, ta agrupacion musical Gio. Gio lo acompaña Aiki Zerun, Landry Lela González y Mónica Moachea. E di 9 agrupacion musical esun cu ta cera diamars anochi, ta Hendrik de Wind, Rutzel Leta Leito y Ishar, Ishair Icho Monte y tambe Michelangelo Martina. Michelangelo Martina, conoci sigur aya na Boneiro. Pa loke ta diarazon, diarazon un total di cinco agrupacion musical lo presenta. Lo presenta primeramente Excellence, lo acompaña Cristalin Cresti Corazol, lo acompaña Germaine Cristina, Stanley Clementina y tambe Talisa Llano. E di dos agrupacion musical pa presenta ta Icons, lo acompaña Amos Valentin, Damisha Rit Gregoria. Lo kompañá tambe Jurek Jujuvi Virgini i tambe Reinier Reincho Rock Live Rock lo bai ku e agrupashon musikal Icons. Dolce Band lo kompañá un intérprete ku ta Danny Yanga. E agrupashon musikal Buleria lo kompañá Chandel Beaumont, Irving Luiano, meskos tambe Buddy, Buddy Love, ku lo presentá ku e agrupashon musikal Buleria i tambe Rocco Franken tambe lo presentá ku Buleria. E di sinku i último agrupashon musikal ku lo presentá djarason anochi ta Gershon Johnny Nar. Lo e haña tambe huntu kuné den e banda Henry Henry B. Bernadina. I por último nos lo haña naturalmente e rei di tumba di 2020 ku ta Reynor Rey Lover ku lo kompetí naturalmente den defensa di su título. E lo ta e último pa aktua djarason anochi den Curaçao Festival Center. Pues un total di 48 tumba, 22 agrupashon musikal ku naturalmente lo presentá riba e anochi aki.